Se kaunti ya Kisii maiga yo mugavana we kaunti ya Kisii Musike Paul Simbarati kwene kitaro ya magendro itukuri gorase bunge ya Kitutu Chache North hasane getigo chakiwa rugwasi urigo kwegatia magendro ase chinsemecho nigegatia barayi bagenda tugwesokya na kogokera egetambo kirekyo oyo bwangoiga no yorigetie kirgo kyo bwa MCA se wodi ya Sensi Ronald Siro onyariko bakagwesokya na kogokera egetambo kirekyo asebona atebire tariyo nigo yarenge engia na nigo ebwate obusenige bwato gosemeria kwa magendro ochiasa bamenyi be chinsemecho nigaruro kobole gochiasa barayi kwene kebuna nkobwatera na bare ase ensemo ya magendro ane mona ensemo ye chisem igolete emochari ya marani yanse gokora egasi nabo igo na igolete enyagitari ya nyanchogu yanse gokora egasi igo ngoteba naende ng'a mbuya mono ase ogototarera na ase ogocha gotokwania na abanainchi bonsi mbabete no mogoko sana gokorora goika ase binyoro esibare abana baito mbarororo babwenerete ba join technical colleges echi elinde kwebundisa amang'ana ya maboko bwebundisa obwagachi nabo kwebundisa amang'ana y'obosoni nabo kwebundisa amang'ana y'esitima na amang'ana amange ayarese chikollege ose chipolytechnic echi chitu igo abanto baito naende na mono bono chigasi chia bono ase Kenya yaito chigasi chia maboko na chichirororo chigasi chiobisi chiabere chinke igo ekero obwate amang'ana yokoboko gose skills igore omonto muhimu mono sana naende oranyare konyora egasi rahisi goetanie amang'ana ye chigasi chie chiobisi inabore chichikura 2022 mukambekera chikura ase obonge lakini rende ekaba ebahati na yabete inaira ekiagera ase siasa namba eyemo nero yoka ere ya muhimu noba namba ibere bado gabu turabwa lakini bono gochimutwa ni ngenderete korora obwanchani mogenderete kong'orokia ninde tayare kubakorera egasi ninde tayare tubwaterane torosi sensi yaito emese